расулариз, ахпа темен куда за, а вил назик вузариз, ваз бубуяр гъида за, мадни ваз расулариз, ахпа темен куда за, а вил назик вузариз. За ваз гъида гуьледай фадлаяр, бубуяр, вун хьи тир руш дуьньядай жагъидай туш, кӀанияр. За ваз гъида гуьледай фадлаяр, бубуяр, вун хьи тир руш дуьньядай жагъидай туш, кӀанияр. Бубуяр, бубуяр, хамуяр, хамуяр, бубуяр, бубуяр, хамуяр, хамуяр. Бубуяр, бубуяр, хамуяр, хамуяр, бубуяр, бубуяр, хамуяр, хамуяр. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьуда. Чи рубрикада чна къалурзава лезги хуьрер, лезги чилер, лезги хуьрерай акъатнавай кьегьал гадаяр, рушар. Алай вахтунда чун физ рекье ава гуьне патаз, чи Шихид хуьруьн администрациядиз. Шихид хуьре авай администрациядин, ана гъвечӀи хуьрер ава, чна гьабур снимать. Тарихдикай чун къе тӀимил рахада, чна къалурда, тӀебиат къалурда. Кутуна лезги музыка, и тӀебиат къалурда. Тарихдикай раханвай фильмар гзаф ава, гьавиляй чна кӀвалах тикрар ийидач. Алай вахтунда чун вацӀун, Курахчайда вацӀ, как са Чирагъчайда вацӀук, чун инал акъвазнава, но муьгънала, ахпа гзаф хъсан, гуьзел аквазва чи лезги чилер. Гьавани хъсанзава, чух я. ГьикӀ кваз гила ваз и кӀвалахар? Лап хъсан, гуьзел я, килигда чун чи хуьрериз, чи гуьне патан хуьрериз. Сагърай чеб, я Аллагь. Гьуьрметлу юлдашар, и рубрика кхьизвайди зун я, Махмудов Махсуд Мавлудович, полковник в отставке, оператор язва Вагиф Камилов. Лагьана кӀанда, Вагиф Камиловаз вичин YouTube канал авайди я. За тӀалабда чи лезги халкьдивай гьадан канал подписка авуна, гьадаз килигун. ГьакӀ хьайила чи кӀвалах хъсан фида. Чи лезги халкьдал хъсандиз агакьда чна ийизвай кӀвалах. Чна, за чӀугвазвай зегьмет чи халкь патал чӀугвазвай зегьмет я. Сагърай чи лезгияр, сагърай чи лезги хуьрер, лезги чилер. Амин. Гуьл чаменда битмиш хьайи цуьк яни вун, руш? Ибур-ибур хахте куьна кваз жезва зун сархуш. Гуьл чаменда битмиш хьайи цуьк яни вун, руш? Ибур-ибур хахте куьна кваз жезва зун сархуш. КичӀеяни тӀаржи чилиз яваш вегьез кӀан, вун акур югъ сувар я заз такурла дерт-гъам. КичӀеяни тӀаржи чилиз яваш вегьез кӀан, вун акур югъ сувар я заз такурла дерт-гъам. Начагъбуруз дармандилай куьмек я ви мес, дерт-хабар кьа чан рикӀиз, лиф хьанай элбет. Начагъбуруз дармандилай куьмек я ви мес, дерт-хабар кьа чан рикӀиз, лиф хьанай элбет. Миллет я ваз гумирла лазим а зун гуьназ, ви ашкъидин шуьрбет миллетдикай кудач на заз. Миллет я ваз гуьмуьр лагьана зи масан Гуьлназ, ви ашкъидин шуьрбетдикай кудач на заз. Гьар юкъуз зун начагъди хьиз къвезва ви патав, ифина акваз куьз аквазвач ашкъидин ялав. Гьар юкъуз зун начагъди хьиз къвезва ви патав, ифина акваз куьз аквазвач ашкъидин ялав. Вуна тапан дарманар мад кхьимир заз, зи синжефил рикӀин дарман вун я зи Гуьлназ. Вуна тапан дарманар мад кхьимир заз, зи синжефил рикӀин дарман вун я зи Гуьлназ. Начагъбуруз дармандилай куьмек я ви мез, дерт-хабар кьа чан рикӀиз, риф хьана нефес. Начагъбуруз дармандилай куьмек я ви мез, дерт-хабар кьа чан рикӀиз, риф хьана нефес. Миллет я ваз гуьмуьр лагьана зи масан Гуьлназ, ви ашкъидин шуьрбетдикай кудач на заз. Миллет я ваз гуьмуьр лагьана зи масан Гуьлназ, ви ашкъидин шуьрбетдикай кудач на заз. Миллет я ваз гуьмуьр лагьана зи масан Гуьлназ, ви ашкъидин шуьрбетдикай кудач на заз. Миллет я ваз гуьмуьр лагьана зи масан Гуьлназ, ви ашкъидин шуьрбетдикай кудач на заз. Чин кӀаникна чӀурал къаткиз, им Куьредин шегьер яни? Чин кӀаникна чӀурал къаткиз, им Куьредин шегьер яни? Акун амаз кӀан хьана заз, я руш, ви чан шекер яни? Акун амаз кӀан хьана заз, я руш, ви чан шекер яни? Шекер яни, шекер яни, я руш, ви чан шекер яни? Шекер яни, шекер яни, я руш, ви чан шекер яни? акъуд, я сада Аллагь, заз лугьуда, гафар ава, дагълар къакъуд, я сада Аллагь, заз лугьудай гафар ава, гафар ава, гафар ава, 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 заз лугьудай гафар ава. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Чун атана акъатна исятда алай вахтунда Бут хуьруьз. Авазва чун Цала багъда, зи дуст Къурбан Симали муаллимдин. И чна тухузвай рубрика тухун патал са кьадар финансовый расходар акъатзавайди я, гьабур гьада вичихъ векьуна къенин чна тухузвай кӀвалахдин акъатзавай финансовый расходар. Лагьана кӀанда чухсагъул квез, куьн халис лезги я, куь къене рикӀ ава, куь халкь кӀанзава, хуьр кӀанзава, куьне зегьмет чӀугвазва, куьне за чиз куь Ишхид хуьруьн и администрациядин председатель Совета ветеранов я, и общественный деятель, и хуьре, и районда физвай мероприятиейрин куьне иштиракзавайди. Куь чан сагъ хьуй, агалкьунар хьурай. Ибур куь кӀвалер я, яни? ТӀебиат гуьрчег я. Куь хуьре шумуд кас ава, Бут хуьре? Чи хуьре са 500-далай виниз авазва. 500 кас авани? 500-далай виниз авазва. Ишхид хуьре алатайла куь хуьр чӀехи жез, яни? Спикар чӀехи виридалай. Ва куь советдикай лугьуз я? Чи советдикай почти гьа сад кас я кьве хуьрени, 100-дахъ агакьна кӀвалер ава. Инсанарни приблизительно гьа гьакӀ я, 500-далай виниз ава. Школа шумуд кас ава аялар? 68 аял. Къвез-къвез тӀимил жезма. ТӀимил жез. Хуьре кӀвалах авач, жегьилар физва шегьерриз. АкӀ кӀвалахар ава. Чухсагъул, заз лугьуз кӀанзава, вуна зи, куьне зи тариф авуна гзаф, ахьтин заз тарифдай акьван, ахьтин дережайра я, ахьтин кӀвалахар хьанвач, вага жуван хуьруьн къене, жуван кӀвалах, ийизвай кӀвалах дуьзвилелди чалишмиш жезва. Хуьре жедай са инсанрин арада гьуьрмет-хатур жедайвал са тӀимил чалишмиш жезва, ам виридан буржи, гьар са инсандин буржи, чи бубаяр дуствилелди яшамиш хьанвайди я виш йисара. Сад садаз куьмек гуз, сада сад гъил хкажиз, са герек кӀвалахдал гьакӀ хьана кӀанзавайди я. Куьне багъишламиша, куь дахдикай кьве ихтилат я? Дахдикай. Ну, зи дах хуьруьн майишатдин ам тир специалист, ада Хасавюртда сельхозтехникум куьтягьна. 56 лагьай йисуз. Ахпа ада хтана и хуьре агрономвал авуна. Ахпа ада кӀелна Махачкъалада курсы руководящих работников колхозов, совхозов, годичный. Партийный школа куьтягьна. Партийный школа туш, амма специалистар гьазурзавай тир, ада руководителар, ада 50-й годра эхира, ахпа ада куьтягьна сельхозинститут. Сельхозинститут куьтягьна хтана, адакай чи хуьре председатель хьана, 84 лагьай йисуз. Вот, и чи патара виридалай тӀимил чил авай хуьр чи хуьр я. Шихид хуьруьз кьиле-кьил самбар чилер авайди я, Испикриз гзаф чилер авайди я, Зугьрабриз. Гьа чӀавуз гьа колхозрикай виридакай, гьикӀ лугьузва квез, хозрасчётдал акъудайди Косыгин ам тир, председатель Совет министров. Труд, зегьметдин йикъарилай, пулдал. Са колхоздиз пул авачир, гьа тӀимил чил авай, и чи хуьруьз пул авай кассада, банкуна, гьукуматдин банкуна. Чи хуьр перевод авурди я, зарплата гудайвал. Чи лагьайтӀа состоятельный тир, ам жегьил специалист я, за гила тарифардач, за са гьа кӀвалах ам ийизва, жуван бубайрилай ава, чи жемятни кӀвалахдайбур я, зегьмет чӀугуна, малар, муькуь лапагар. Чилер чаз вири векь ядай чилерни, мал хуьзвайбурни кваз 380 гектар чил авай хьиз за сад чӀавуз гьадагай. А техил чаз цазвай чилер генани тӀимил авай тир, ятӀани складар ацӀан техилар авай тир. А чӀавуз са комбайнни, са тракторни кьве автомашин тир авайди. Гьабуру вири кӀвалахар авуна, ну, ахпа адакай совхоз директор хьана. 69 лагьай йисалай 68 лагьай йисуз совхоз хьана, совхоз директор хьана. И хуьрера гудна сад-садав. Адаз гьуьрмет авай тир вири хуьрерин, вири районда авай инсанар гьам чидайбур патай. Чи районда виридалай чӀехи животноводческий совхоз тир, животноводческий, малдарвини совхоз тир. Совхоз тӀвар Агасиевский. Агасиевский. Йикъа кьве цистерна нефть хутахзавай тир заводдиз. Гьукуматдиз йикӀун заготовкаяр гузвай тир. Помидорар цазвай гьина и пата, келемар цазвай, вири салар, вири бустанар авай тир. Хуьре авай инсанриз кӀвалахни авай. КӀвалах авай тир, далудихъ гьукумат галай авайвал гьатта, заслуга гьукуматдин тир, чи Советский Союздин, чи системадин тир. Инсанриз дуьз рехъ къалурна, дуьз кӀвалахзавай. ГьакӀ хьайила, кӀвалахиз кӀанзавай инсанриз маса чара авай тушир дуьзвилиз кӀвалах тавуна. Дуьз направить авай тир, гьакӀ хьайила. Шиирар кхьизман куьне? Лагьана кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, Къурбан муаллимди шиирар Лезги газетдиз акъатнавайди са шумуд сеферда. Куьне кӀвалах давамарна кӀанда, Къурбан муаллим. Ну, рикӀел акъатайла тӀимил-шимил кхьизва. Кхьена кӀанда, кхьена кӀанда. Сагърай куьн. Сагърай, чухсагъул. Чан сагъ хьуй. Бутхуьр, и патавай хуьрер, иниз лугьузва Гуьне пат. Гуьне пата пуд сельский администрация ава. Испикский, Шихидхуьруьн кьве администрацияда кӀуьд хуьр ава. Ирид хуьр Улугъатарин администрациядик акатзава. И патаз лугьуда Кьурагь вацӀалай винелди, вани Кетин дагъдив кьван и еридиз лугьузва Гуьне пат. Машгьур Гуьне пат я. Ина виш йисарин тарих авай чка я. И чилерал гзаф Душманрихъ галаз дявеяр, ягъунар фейиди, и чилер хуьн паталди, и чилер тамаркай михьи авуна, техилар цана ишлемишун патал чи бубайри гзаф зегьмет чӀугунвайди са шумуд виш йисара. И чилерал совет гьукумат хьайидалай кьулухъ колхозар арадал атана, совхозар арадал атана, хъсан бегьерар кӀватӀна, гьукуматдиз гзаф техил ва маса продуктар ганвайди я. И патара са шумуд колхоз авай тир. И патара кьве совхоз хьанвайди я, Агасиев совхоз лугьуз, чи Сулейман-Стальский районда виридалай чӀехи малдарвилин совхоз хьайиди я, Айдинбековский совхозни гьакӀа. Дяведин вахтунда и патара и кьве сельский администрациядай Шихидхуьруьн, Испикрин КӀуьд хуьряй 500 касдилай виниз Ватандин чӀехи дяведин вахтунда ватан хуьз фена, гьабурукай чӀехи пай хтай туш. Гилани исятдани атӀа Украинада физвай къалабулухда иштиракиз са кьадар жегьилар ава гьар хуьряй 5-10 кас. ГьакӀ хьайила ибур гзаф къиметлу, гзаф чаз рикӀиз багьа чкаяр я. Анжах гьайиф хьи, эхиримжи 30 йисан къене Советский Союз чкӀайдалай кьулухъди иниз яб хгудай кас амач. И техилар цазвай чилер вири исятда валарин, тамарин кьуна, са затӀни, са гектардани я техил цазмач, са затӀни амачиз, инсанар кӀвалах авачиз экъечӀна патарал физва, гзаф хуьрера чӀехи пай кӀвалера инсанар амач. Инал Зугьраби хуьрел пуд куьнкай са пай кӀвалера инсанар амайди. Хуьре кьве раж, пуд раж лапагар авай тир, нехир авай тир, кьилдин ксарин, са затӀни амач. Совхоз девирда 1800-дихъ агакьна малар авай совхозбур. А частныйризни авай тир гьакӀа. Абур са затӀни амач исятда. И чка акӀахьна ацахьзава. Зун мягьтел жезвайди, зак къалабулух кутазвайди, са зак ваъ, чи вири жемятрик, са кӀус фагьумзавай инсанрик лугьузва и чилин, и хуьрерин кьисмет гьихьтин жеда. Вучиз икӀ жезва? Аквазвачни чи вилик-кьилик квай кабинетра авай гьакимриз и чкаяр икӀ акӀахьзавайди? Им гадар жедай чил туш. Зун фейи йисуз атӀа ЯркӀи патаз фена. Гьана гзаф хуьрер авай тир, гьана дяведин вахтунда фронтдиз фу ганвайди, фронтдиз ях ганвайди я. Гьа хуьрер са затӀни амачиз вири таму кьуна хуьрерилай чкани чиз жезвач. За лугьузва, яраб и чкаярни гьакӀ жеда жал, гьикӀ хьуй идалай кьулухъди. Так, гьа и вакъиайриз, и кӀвалахар акуна, за кьилиз са шиир кхьенва за, за кӀелиз кӀанзава шиир. Шиирдин тӀвар я «Лагь вуна заз КӀерецдин тар». Лагь, КӀерец тар, вуна заз ви яшарикай, ви яшинда акур-такур крар хъа. Вил хъивегь кван чи бубайрин тарихдиз, ухшар яни чун гьабурун къилихриз? Лагь вуна заз, КӀерецдин тар, чурурнава яшари, бес вучиз икӀ и чил кьуна валарин цацари? Бес вучиз икӀ са вахтунда гурлу хуьрер ичӀи я, гзаф кӀвалер кас амачиз пенжерарни мичӀи я? Лагь вуна заз, хъжедатӀа чилерал берекат, меслят це тун, гьи патахъди ийидатӀа гьерекат? ХъжедатӀа чахъ рухваяр авай чпихъ уьтквемвал, хайи чилин иесивализ къалурдайбур мягькемвал? Зун гзаф рикӀ ханава, эхиримжи йисара чи патара гьахьтин цӀирер гузва, цӀирер гузва, инсанар авазва, и кӀвалахар дегишар хъийиз ашкъивайбур. Исятда и чаз аквазвай, инлай чаз аквазвай чкадиз лугьузвайди Эмирсин, чепедин кӀунтӀ я. Ядни авачир, кьуру чка я. Гьелелиг заз вич акунвач чи хуьруьнви, чи арха Назим халудин аялри, адан руш Фирузади ва гада Ханбалади гьа Эмирсине террасаяр авуна, лопаткайралди гъили, капельное орошение авуна, ёлкадин там кутада лугьуз гъиле кьунва. Так, чун гзаф шад я и кӀвалахдик. Чна умуд кутазва, инлай кьулухъди ихьтин рухваяр, ихьтин и пад возрождать хъийидай кьегьалар мад акъатда. За чиз и чил икӀ гадарна, и хуьрер икӀ акӀадарна жедай туш, чна гьа кӀвалахдик умуд кутазва. Инал и къе чна инал теклифнава чи совхоздин директор ва чи хуьре, Бут хуьруьнви Аббаскъули стха, вот, гьада яргъал йисара и совхоздин директорвал авуна, опыт авай агроном я, руководитель хьанвайди я. Аббаскъули стха, квез гьикӀ аквазва, куьне вуч, гьикӀ фикирзава, гележег гьихьтинди чи хуьрерин? Ина хъжедан берекат, ина чаз са жуьредин дегишвилер хъсан патахъди хьун мумкин яни? Хьун мумкин я, нормально, са шак авай туш, ила вири дидедин гьаларилай аслу я. И чаз аквазва, гьа гьи чилер исятда чи вилик квай, чаз аквазвай вири чилер квай тир, ишлемишзавай тир. Цазвай тир техил, гьасилзавай тир. Цазвай тир, са шумуд абхаза лугьун мад, кьадарар биза. 1500 тоннадилай гзаф яз техил гьасилзавай тир и кӀуьд хуьре. 400 тоннадихъ агакьна, гьадалай гзафни гьасилзавай тир помидорар. 300, 400 тонна гьасилзавай тир ичер. Сар са тоннадихъ галаз жезвай тир. НикӀер жезвай тир почти 1500, 2000 тонна. Гила гьабур чна элкъуьрай пулуниз. Пулуниз элкъуьрайтӀа, гила гьар са инсандал, гьар са инсандал, гила за гьа приблизительно лугьузва, гьич тахьайтӀа са йиса, йикъа са 500-600 рублей как минимум ацалтзава, только гатун йикъар кӀвалахар. Халкьдизни авай тир, ну, исятда кьунва валарин цацар чилер, вуч исятда сад лагьайди, има связанный жегьилар физ патаз. Более регьятдиз гьатзава пул. Вот. Ну, гила пака гьа югъ исятда акваз дуьньядин гьалар гьикӀ жедатӀа чизвач. Ну, Айгьана, лугьун чна и чка гадарна, са масанихъ чна фикир авуна, умуд кутуртӀа, пака са аквазва дуьньядин гьалар чӀур хьайитӀа, конечно, чи инсанар гьикӀ хьайитӀани чара авай туш хкведай чилел, жегьил хьуй, яш хьанвай хьуй. Им гадарни жезвай туш, гьикӀ хьайитӀани са вуна лагьанайни, гьа гуьнедин кьилер кардик кутаз амизва. Гьахьтин, ну, жедайди, жеда. Чкадиз хкиз кӀан хьайитӀа, жедайди, вири чкадиз хкведайди. Куьне гьи йисар кӀвалахна, Нурбас-Кьулий стха? 85-й годла, 90-й год, 91-й год, гьа йисар. Чи гьа йисара совхоз уже чкӀиз башламишна, яни? Ва, совхоз чуть тӀимил геж чкӀиз башламишайди я. Пуд йисалай, гьа, Советский Союз чкӀана, 90-й годлай къугъуниз уже башламиш хьанва, рум ганва уже. Вы агроном яни по специальности? По специальности агроном я. На вуч куьтягьна сельхозинститут? За куьтягьна 80-й год. А, 80-й год. Так, на хтана совхоздиз, ина гьи кӀвалахар авуна? А за сифте кӀвалахарди Бабаюртовский зонада, гьана главный агроном кӀвалахай Лакский районда. Бабаюртовский зона, зона отгонного животноводства. Вот, гьана кӀвалахна кьуд йисуз. Ахпа 85, кьуд-вад йисуз, ну, примерно гьакӀ. Ахпа куьн иниз хтана, сразу хкадиз хтана, завер хъувуна. Директорли? Директорли, заз партком секретарвилиз хъшалана. Да, куьн хтайла ина хозяйство чӀехи тир чкадин? Хозяйство территориальный гила 4000-дахъ галаз вичин сельхозугодиевайди, гектарар. Гектарар, кӀуьд хуьр. Рабочияр шумуд ава? Рабочияр 700 касдал агакьна. Ну, чӀехи чка тир ман. 700-дал агакьна. Куьне квез заниматься жезва куь совхоз? Основной малдарвилин рехъ тир животноводство. Ахпа и овощеводство, лугьузвай тир икӀ, животноводческий плодоовощное хозяйство. Животноводство, плодовое и овощеводство. Ну, 700 касдиз кӀвалах авай, точно? КӀвалах полный авайди, бес жезвай чаз рабочияр. Я, бес ни жезвачир ман. Бес жезвай чаз сезонди авайди я, минетзавайди. Рабочийдиз гьикьван къвезвай зарплата вахтунда? Рабочийдиз минимальный 60 манат. 60 манат, зи зарплата 180 рублей директор яз. Ну, 60 манатдал ахпа кьил хуьзвани? 60 манатдал регьятдиз, регьятдиз кьил хуьзва. 60 манат лап хъсан пул тир чаз. Доллардилай багьа жезвай. Патал фена. Доллар 80 манат тир, гьисаба где-то 80 долларов йикъа. Исятда пулуниз элкъуьрма 80 долларов на 80. И чаз аквазвай чкаяр ава ман. Гьа вахтара куь совхоз директор тирла, ина Ина са кӀвални авачир. Са кӀвални авачир. Ина вири цанвай тир, техил авай тир полностью. Ахпа а кӀвал, ам, Агаханов Эдик, попозже эцигна, и кӀвалер эцигна. Ахпа после этого башламишна инал, анал хуторни форма. И гуьнеяр вири комбайн, вири гуьнеяр цазвай. Комбайн вири язавай тир техил. Так. И исятда аквазва чаз ман. Ина тамуз жезвайди я, тамуз къвезва. Вучиз тамуз къвезва ман? Ну, халкь вичи чигвай чилел тамуз элкъвезвач. А кьун туна агарит лугьузвай чка тамуз элкъвезва. Короче, иеси авач. Иеси авач, иеси авач. Чилин иеси авал. Непосредственно кӀвалахдай кас, кьуна, ишлемишдай гьахьтин кас. Иеси авач, куьне лагьайвал, иеси авач. Ибур чи лезги чилер я. И чилер чид патал дявеярни фенвайди я. И чилер хуьн патал Гьажи Давуда еке зегьметарни чӀугунвайди я. Исятда чна ибур гадарзава гьакӀа. Гадарна, валай, килигни вуч, килигни. Гьа чилер къачурбурни абур хъсандиз килигзавай туш. КӀвалер эцигна чеб фена са гьинтӀени яшамиш жезвайди. Абур гатуз гьавайди, гьакӀ хкведа отпуск. Са ну чӀехи пай гьакӀ, жегьилар патал. АтӀа падни гьакӀ, атӀа пад гена чӀур. АтӀа пад вообще, я кӀвалерни вот чистый, никӀер абур вири тамукьнавайди, валар цацар, ахпа пака тамаш жедайди абурукай. Пака къекъведай рехъни амач, ана атӀа хъсан рехъ авай тир, гьамни уже зарастать жезва. Вири гьина хел къведа, къуьн цӀийида къуьл жезвайди яни? Вири къуьлуь квай чка тир, вири чкаяр, чун акъвазнавай чкани къуьлуь квай. Центнерарни хъсан кьасай тир, яни? 1577 тӀа, 1577 тӀа гзаф къачур йисуз, за кӀвалахдал, техил къачур чна гьина. 7000 тонна грубый корма. Куьне йисан итог акъудайла квез прибыль жезвани совхоздиз? Чаз за хтайла 300 тысяч убыток ава. Зун совхоз директор. Первый йисуз 17 тысяч прибыль къачур. Ахпа ежегодно 200-300 тысяч, са йисуз 500 тысяч прибыль хьайи чи совхоз. Ам советский пулунилди еке пул я. Ам еке пул я, доллар 80 манат тир ман. 78, 80 копеек. Короче, лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, и чилиз иеси хьайитӀа, инсанри са гьа чил я, гьа, я. Яшамиш жезвай инсанри чпи кьил хуьз жезвайди, точно? Регьятдиз, регьятдиз хуьз жезвайди. Иесивал кӀан чилин. Кьуд пад чи лезги чилер гьа икӀ иеси авачиз, икӀ акьалтна там, жегьилар акъвазвач, рехъ авач, ахпа условия авач, жегьил гила гьикӀ ма, вири кӀанзава жегьилдаз. АлукӀизни кӀанзава, незни кӀанзава, культурани кӀанзава, вири кӀанзава, акъвазвач. Ну гила рехъ жеда лугьузва чаз, рехъ хьайила уже движение гьатда. ГьикӀ ятӀани, рехъ хьайивайди инсанар, жегьилар гьикӀ ятӀани хкведайди. Основной проблема чи патаз авайди рекьин проблема. Хъвадай цин проблема авани ина? Хъвадай цин чи хуьре авач. Села вучиз лагьайтӀа чи хуьре патара авай хуьрерикай виридалай цин булахрал ацӀанва. Ва и патавай хуьре виридаз авазва. Виридаз авазва. И поливатьдай яд ина герек авайди туш яни? Поливдизни авазва. Булахдин яд гузвайди. Булахдин яд гузвайди, виридаз. Ва и колхоздин, совхозар авай, иниз поливатьзавани чка? Ва необходимость авайди туш. Цава мафар къваз, цазвайди я зимаяр, хъуьтӀуьз гьикӀ ятӀани маф кьез жезвайди я, жив жезвайди я. Малар шумуд ава квез, гьайванар? Вири малар ацазвайбур где-то около 500 ава, ацазвайбур. Ахпа вири авай тир 1500, 1700, гьа гьикӀ. Нек ацаз, куьне хтахзавай сырзаводдиз, туш? Ежедневно гахкузвай тир кьве тоннадихъ гекъиг нек. Ежедневно. Вуч, чухсагъул квез. Сагърай. Чухсагъул. Къурбан Сулейман муаллим, им гьи хуьр чуьз тамади чуьз аквазвайди? Има и Гуьне патан чӀехи хуьрерикай сад Шихид хуьр я. Има Спикрилай алатайла и дереда виридалай чӀехи хуьр я. И хуьре средний школа ава. Средний школани 1949 лагьай йисуз эцигнавайди я. И чи патан жемятди, инсанри, гьукуматди, жемятри экъечӀна кирпичар атӀана эцигайди я. Школадиз ракь яна, йикъан районда кьвед лагьайди школа, рагьмет хьуй Кутухуьруьви Сулейманов Исмаил, и адакай менфят къачуна за са гаф лугьун, Максуд Мавлудович. Гьадан тӀвар я райондикай акъуднавай ктабда авач, я агъа, адан администрациядин зданияда авай гьанал шикилри квач. Гьадакай хьанвайди вад-ругуд йисуз исполком председатель Кьасумхуьрел. Гъетягъви Юсуфов Рамазан первый секретарь тир райкомдин, гьам гьадахъ галаз пара тир исполком председатель. Санани гьада тӀвар райондиз къавай ктаб ава, гьа авач гьана тӀвар. И школа гьада эцигнавайди. И школа организовать авуна, районда кьвед лагьай школа эцигнавайди, вич грамотный кас тир, рабфакар куьтягьна, 20-й годриз ада институт куьтягьна, и патара савадлу, ихьтин грамотный инсанрикай сад тир ам. Гьадан тӀвар санани авач, шериф къведай кӀвалах. И Шихидхуьряй акъатнавайди алимар гзаф. Вири тӀварар чна кьадач. Ну, гзаф акъатнавай, точно? И куь хуьряйни акъатнавайди я? Ну, виридалай гзаф Зугьрабхуьрелай я. Зугьрабхуьрелай гвани Шихидхуьряйни Спикай. Чи хуьряйни ава вад-ругуд кас алимар. Ну, абур школа куьтягьнавайди ина. Ина куьтягьнавайди. Хъсан ер чка, хъсан ер кваз хуьр. Аквазва, берекат авай хуьр тир. Хъсан чилер ава, абуруз гъетягъ са кьве-вич чка килигай кьван, хил цавай никӀер авай тир, тамух чузва. Ахпа инани авазва, чилер авайди я, хъсан еке хуьр я, берекатар ава. Ваз гьикӀ аквазва, Гуьлагъа, и чкаяр? Валлагь, гзаф гуьрчегзава, чун атанвайди я, чун маса районризни фенвайди я, лезги хуьрериз, вири хуьрериз феначтӀани, районри са бязи хуьрериз фена, вири гуьрчег чкаяр. Гьикьван килигайтӀани, вилер тух жезвач. И вилерни кӀанда килигдай, кьилни кӀанда кьатӀунзай, рикӀни кӀанда гьадал, рикӀ алаз жуван ватандиз килигдай. КӀвале цӀун хьайи са шейни чир жедачир. Икьван хъсан, гуьзел, гуьрчег чи бубайри чаз тунвай чил, я Аллагь, Аллагьди сагъ-саламатдиз хуьрай и чил, чи веледриз, чи несилриз бахтлувилелди яшамишдай сагъвал акурай. Хъсан гуьрчег чилер гзаф, гзаф лагьайла гзаф. Гьуьрметлу юлдашар, чна кхьизвай чи рубрикаяр къалурзава Белиджи карда квай Юждаг лугьудай телевидение. Адан генеральный директор, так, и Вагиф стхадиз лугьуз кӀанзава чухсагъул, чна кхьизвай фильмияр гьада агакьарзава чи лезги халкьдал. Чухсагъул, Вагиф стха, ви чан сагъ хьуй. Къурбан Смаил муаллим, им куь хуьр я, Бут хуьр, точно? Бут хуьр. АтӀана, атӀа яру къавалай чка муч чка я? Амма мискӀин я эцигзавай. Амма эцигзавай кас вуж я, ни куьмек гана эцигзавай? Эцигзавай кас чун садра фейи тир. Эцигзавай кас, лекьетӀел гьа, Ханбалаев Назиман гада Ханбала ава, бизнесмен я, инвестор гьам яз, гьада гъиле кьунвайди я. ЦӀийизвачиз, Аллагьди гайитӀа, зулалди абуру кардик кутада ам. Ремонтар физва, исятда къене патан, винел патан эцигунар куьтягьнавайди, исятда делашин кӀвалахар физва. Гьадалай гъейри, генани авазва проект, Ханбала, башламиш, Ханбала и Сулейман Керимован юлдаш. Фируздин стха. Фируздин стха. Стха жезва ма, яни? Стха. Кьве стха абур, Мурад чӀехиди я, и Ханбалаеври и хуьряй, ма, известный лезги. Ада, зи халу жезвайди абур буба, Ханбала, зи дидедин ими жезва. Абур сад строитель стха, сад замминистр хьанвай, точно? Сад Самадин рагьмет хьуй, заместитель министр тир. Школа, да, Тахо-Годин институтдин директор хьана тка. Абур и хуьре хьанвайди. Абур чи лезги халкь машгьурнавай инсанар я абур. Буба, Играмудин халу фронтда аваз, ругуд йисуз ам дяве куьтягь хьайи са йис алатайла хтайди я. Гьабур и хуьре чпин дидедихъ галаз чӀехи бубадин кӀвале, Ханбаладин кӀвале хьана чӀехи хьанвайбур я. Школа, начальный школа и хуьре кӀелнавайди я абуру. Генани гьабуруз ам ава, план ава, Бутхуьре школа, основная школа, культурадин кӀвал, спортзал ва детский садик эцигдай. И рехъни, Аллагьди гайитӀа, гьахьтин проектар ава лугьузва, заз точно чидач, ну, гьакӀ лугьузва. Аллагьди куьмекрай абуруз. Абуру чпи ина кӀвал эцигнава. Чи лезги адетар авайди я, кӀвал эцигдайда мубарак хьуй. Заз и телевидениедикай менфят къачуна лугьуз кӀанзава, гьада кӀвал эцигна чи хуьруьн жемятар шад я, бахтлу хьурай, чпиз ишлемишдай сагъвал акурай. Вот, абуру еке куьмекар гуз чи жемятдиз, материальный куьмекар ганвайди я, дарда авайбуруз, муькуь суварар атайла, гьар жуьредин чпин фондуна, фонд ава абуруз, ахьтин гьана куьмекар ганвайди я. Вичи ватан кӀанзава. Ватан, вичи хайи хуьр патал зегьмет чӀугур. Гьахьтин инсанар, патарал алайбур, гьахьтинбур хтанайтӀа генани мадни хъсан тир ишкияр акъатдачир, генани гуьрчег хъжеда. Аллагьди куьмекрай вичиз. Сагърай. Сагърай. Гьуьрметлу дустар, инлай чаз аквазвайди Спикер хуьр я. Куьгьне Спикерин хуьр я, вине аквазвайди телевышкадин кӀане авайди. Исятда алай вахтунда абурун чӀехи пай вагъа дугуниз эвичӀна, гьана хьана Вике хуьр, 200-яз агакьна кӀвалер ава, са 70 кӀвал Вини хуьрена ама. Им чи дередин, Спик дередин виридалай чӀехи хуьр я. Гзаф машгьур инсанар акъатнавай, гзаф берекатар авай, хъсан техил цадай, багълар авай, чилер авай чӀехи хуьр я Спикрин хуьр. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Алай вахтунда чун Шихид хуьре ава. Инал чун гьалтна Нажмудин муаллим. Нажмудин муаллим квез, гьуьрметлу юлдашар, чизва, чи лезги халкьдин писатель я. Ктабар кхьенвай са шумуд. И Шихид хуьруьн школадин заместитель директора школани хьанвайди я са кьадар йисара. Алай вахтунда ял язва, пенсиядиз фенва. Вучиз, Нажмудин муаллим, куьне? Чан сагъ хьуй куьнни. Хъсан писзавачаллик чун яшамиш жезвай хуьрер, ибур авадан хьана кӀанзавай чаз виридаз. И Шихид хуьруьн тарихни за кхьена, са шумуда телевидениедайни къалурнавайди я, газетризни акъатна, ктабдайни гьатнавайди я. ЯтӀани гила исятда жегьилар хуьре акъвазнавач. Абуруз кӀвалах авач, кӀвалах авачирвиляй абур физва Урусатдиз, Тюменриз, Питер, маса чкайриз. Школайра аяларни тӀимил Муаллимарни бейкар жезва. Вучиз лагьайтӀа сифте инал зун школада кӀвалахдай вахтунда кьуд класс авай тир, 10 лагьай класс. Кьуд класс: А, Б, В, Г, Д и так далее. Анжах са гьа школада, то есть гьа 10 лагьай классра авай кьван аялар исятда чини Ципикрин кьве школада авач. Только 10 лагьай классра авай. ГьакӀ вахтунда, ну, хуьруьн, куьне вуч кӀвалахар исятда, куь школадиз физмач, квез школадиз тефиз скучно жезвачни кӀвале? Ва дуьз лагьайтӀа, зун школадай акъатнавай туш, инлар ва чизва. Гьана гьихьтин мероприятие, серенжемар хьайитӀани, зун гьанал физвайди я. И эхиримжи адаз звонокдиз фенвайди я гьанал. Сентябрдиз физва, маса чпин мероприятие кутайла заз эверзава, физвайди я. Идалай алава яз зун районда жезвай вири, ахьтин серенжемра иштиракзавайди. Эхиримжи чи хьи мероприятие язва Сажидин муаллимди. Ам къалурна на чаз акуна. А куь гъиле вуч аватӀа къалура? Им Аллагьди хилер атӀуз кӀанзавай заз. Мишарзавайни физ хкведайла. А хилер атӀани адал секатордал. Дуьз кӀвалах. Сала вуч сану куьн, сала? Сала атӀани сал гьам я, ана чичӀекар ава, афнияр ава. Афнияр ава, чичӀекар ава. Картуфар цавани? Картуфарни ава. Гьабурулай виридалай хъсан шей идаз кватӀалда, са хъсан афарар жеда, афарар. И сални куьден, имани? Аман куьдин чка я. Къаридиз атӀана са хъсан фарар тура. Сагърай куьн, Нажмудин муаллим. Чун куьн хъсан хьана, тахьайтӀа дуьз жеч. Сагърай куьн, сагърай. Я вижу каждый раз во сне родные горы, путь домой, орлов, парящих в вышине лезгинских гор, храня покой. Я слышу твой призывный глас, я по тебе, мой край, грущу. Стать камнем, как наступит час, я на земле родной хочу. Зун гъурбатда аватӀани, зи рикӀ ава Лезгистанда. Секин жедач зун санани, рикӀиз хайи ватан кӀанда. Пак Шалбуздагъ, Каспий аран, Самур шагьда сувар яран. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Гьарахъариз фейи чӀавуз заз аквазва дагълар рекье. ХъикӀ каш хьана вилин цавуз лугьузвай кужлу лекье. Пак Шалбуздагъ, Каспий аран, Самур шагьда сувар яран. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Вахъ хайи чил зун я цӀигел, къвезва заз ви эвердин ван. Заз кӀан я хьун лезги чилел, вахт атайла закай са кьван. Пак Шалбуздагъ, Каспий аран, Самур шагьда сувар яран. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Хайи чил. Я бахтавар хайи чил, атӀуз жени вакай вил. ГьикӀ тесниф я лагь за вун, гьейран я ван рикӀяй зун. Ви гьар къуза, гьар гуьне, ви яйлахрин гьар бине, ви дерейрин гьар са вацӀ, ви кьваларин гьар са кьацӀ, дагъдин хурал кьуна тафт, ви чарчарри лугьуз гаф, ви гьар са тул, гьар са чӀав, ви селлерин вири каф, хъуьрейла чаз гьар са сув, ви суварин гьар са рув, ви цавара гана лув, лекь хьиз жеда жуваз жув. Чуьллерин агъзур цуьк, а чуьллерин агъзур нуькӀ, гьар са кару, гьар липӀлипӀ, ви къужахдин гьар са пӀипӀ кӀани я заз, хайи заз, шукур хьуй вун гайидаз. Хайи чил, зи ахъа бел, чи сувар, чи мехъер, мел, чи таватрин дамах вун, чи жегьилрин даях вун. Гьалал фуни гьалал кьел, багьаз кьадай жуван эл. Эй мердвилихъ къани хци, квахь тийидай тарих зи. Я баркаван, ви ян чил, ийин за ваз баян, чил. Авач хьи чахъ маса пӀир, валай гъейри гиман фир. Икьван кӀани, икьван хуш, вун хьтинди авай туш. Акъуда зав чими хур, зи кӀаниди вили кьур. Куьтягь тежер верцӀи магъ, къалурмир на заз дагъ. Зи алупан хайи чил, сад Аллагьди гайи чил. Зи рикӀ алайди зи улуд, зи рикӀевай тек умуд. Къадим я вун, дегь я вун, ажеб хуш мелегь я вун. Ви гьар са пӀипӀ, са кьиса, Яргу, Муьшкуьр, Билисан, Ахцегь, Куьре, Кьвепеле, Шабран кьве вар зи къеле. Гьим лагьана тан за гьим, хайивилин чи муьгьуьм авайвиляй ви чанда, шумудни са патанда вегьена вал кьуна тур, акъудна ви рикӀяй цӀур, ягъийри ваз гана кӀур, ви тан, ви чан хьана мур, им тарих я къадим сур. И тарихдилай кам хьанач, вун садавай рам хьанач. Я хъуьтуьл чил, мублагь чил, зи рикӀин тал, зи агь чил. Кьиляй кьилиз суьгьуьр, сир, са ван я вун ийиз цӀир, дадзавайди эй течирд, зи къисметар ая чир. Зун ви мез я, зун ви чӀал, алугна вун зи цӀал. За хуьзва вун гарувай, зи чундай вун гарава. Хуьз хьанватӀа вавай гел, зи чундай я, хуьх ви кӀел. Ви чӀемерук къе ви хьел, 12 хел я, 12 хел. ТӀвар алачир ватан зи. Гагь варз гъиле, гагь рагъ гъиле, акуна са бахт тушни чиле. Гагь варз гъиле, гагь рагъ гъиле, акуна са бахт тушни чиле. И дуьньядин гуьрчегвиле ашукь жеда, вилер кӀандай ашукь жеда, вилер кӀандай. И дуьньядин гуьрчегвиле ашукь жеда, вилер кӀандай ашукь жеда, вилер кӀандай. aşkına dünya güzel, yad divan, xeteriz kü tamaşana, сад Аллагьди тахтуниз ма тукӀваз жеда, цилер кӀанда хкаж жеда, цилер кӀанда, сад Аллагьди тахтуниз ма хкаж жеда, цилер кӀанда хкаж жеда, цилер кӀанда. Къурбан Сулейман муаллим, чухсагъул. Квез, куьне чаз и чкаяр къалурна, чна и чкаяр кхьена, чна абур агакьарна чи лезги халкьдал, YouTube каналда, ахпа Юждаг телевидениеда. Чухсагъул квез, чун гзаф шад хьана, чаз генани чир хьана квез ватан кӀанзавайди, куьне квез зегьмет чӀугуна чаз и чкаяр къалурна. Ахпа адалай гъейри куьне акъатайла расходарни куь хиве кьуна. Чухсагъул квез, куь чан сагъ хьуй. Гуьлагъа, лагь кьве гаф жувани. И чуьллериз килигайла, лезги хуьрериз, лезги чилериз килигайла, гьакьван рикӀ шад, рикӀиз регьят жезва, гьакьван шад жезва хьи, килигналди вилер тух жезвач. Гьакьван гуьрчег чкаяр ава чаз. И чилер хвенвай чи бубайриз, чпиз рагьмет хьуй, я Аллагь. Гьакьван зегьмет чӀугуна, ивияр хъчирна, хвена гьа и чил чун паталди, чи несил паталди. Гила чаз къвезмай несилар, гьабурулайни викӀегьбур хьуй, я Аллагь, и чилер хуьдай, бубадин кӀвал хуьдай, дидедин чӀал хуьдай. Гьахьтин кьегьал рухваярни хьуй чаз, рушарни. Гзаф хъсан берекатлу, гзаф хъсан природадиз виневай чкаяр я чи чилер, на самом деле. Фена эгер акуначиртӀа, икьван чкаяр чаз чир жедачир. Инсанриз килигдай вилер кӀанзавайди я. Килигдай, кьатӀундай кьил кӀанда. Вири хьурай чаз, сагърай чи лезги чилер, лезги хуьрер. Авадан хьурай генани. Сагърай чи лезги халкь. Заз, Максуд стха, квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Куьне куь фикирдалди, куь инициативадалди, куь вахтунизни килиг тавуна, куь сагъламвилизни килиг тавуна, ихьтин цикл передача туькӀуьрна, чи лезги районрикай, лезги хуьрерикай ихьтин передача гьазурна, сагърай куьн. И передачадиз чи ватанэгьлияр Россиядин гьи пипӀе аватӀани, Владивостокда аватӀа, Калининградда, гьина аватӀани килигзава. Зазни мисал яз, такур хуьрер ава Агъул районда, Кьурагь районда, Хив районда, Ахцегь районда, гьа хуьрер аквазва чаз, килигиз кӀан жезва. Гьанин тӀебиатдиз, гьанин инсанриз, гьана авай архитектурадиз гьа хуьрерин, атӀа дагъларин хуьрерин, особенно къариб я. ГьакӀ хьайила къе куьн чи хуьруьзни атана, чи чкаярни съёмка авуна, чи хуьруьзни, чи патазни, гуьне патаризни килигда, патаралай чи стхаяр. Заз лугьуз кӀанзава, хквез кӀанда абуруз ял ягъиз, чи патарив атана, илифайтӀани жеда, сагърай куьн, квез агалкьунар хьуй, квез куь творческий кӀвалахда генани агалкьунар хьурай, сагърай куьн. Чухсагъул, чухсагъул. Виридан чандин сагъвал гурай, я Аллагь. Ислягь хьуй дуьнья. Куь чан сагъ хьуй.